Tabuk hwnkhe chwng tal no khukbai nakha wngkha. Tal bukur khukbai nakha, tabuk khe oro tal honai o janglengo. Tal awan chanai. Je chana muchuk khutui jorwi tongdi. Chwng chaina man pore no jephuru nai wngdi. Wngkha twi rwkha. Tabuk oro tal honai wngkha naidi. Bahai khe tal hu. Wngkha naidi tal, tal phulbaikha. Tabuk awan khlainai. Bis kuchuk kurogwi tak bwsarok motorwi tongkha. Ang no kurokha, ang no tankha, ang no kurokha, kinto tabuk chanani songnani hwnkhe ang chamano songnani khe rwngya, ta khe songnani tongo. Naidi, biyang thangkha chini bis kuchuk rok. Wngkha naidi. Bis kuchuk kurok bwrwi kaisa mairang bai mairang sa. Ang khe aswk maljakya bwla, ang bangwino ang khe kurok bai rwkha ta. Tokhon se kisa bwsarok chising maching wngkha. Bumung se khwnawi nai kirimai cha. Tini pukhri o aromnai, pukhri o arommani abaino chanai chwng, buini aroni a pailiya tai. Tabuk bis kuchuk songlainai. Tabuk hwnkhe bazar thanai, bazar thangwi mosla rok paitwi phaikha bis kuchuk chanani. Nogo to aromnai hinkhe mosla nangnai, rosun, rosun rok, haiching rok kisa kwbang khe nangnai, haini bagwi tabuk hwnkhe bazar thanglaijak. Bazar thangwi phaikha mosla rok nawi. Tabuk hwnkhe thangsinai, hwnkhe bag rok twijak, khoros khlaina bagwi. Harpek wngwi tongkha, harpek watwi bo tei choliya. Watwi phaimani bo tei choliya, harpek nokhla. Ish, mar wngkha. Harpek, harpek, harpek. Kani gari bo. Obo se ma tono. Rasta gana se ma tono. Harpek ni bagwi kisa liya. Rasta harpek drain nai deko. Wngo kaki dabo nungwi tongo. Biskut songya da? Biskut songya da, biskut so? Songya ani yak ni. Chapaijak, chapaijak. Ko borok bo biskut chani a romlai nai tong. Biskut chani a romlai wng kona di joma joma. Borok nok kaisa borok. Borok nok kaisa ni borok no jalwa kai thang nai di. Aswk borok kwbang borok nara. Wngko takhum bai chanai phun borok tini. Ha? Ha? Hayung. Nung tuma romnai, ade romnai na, tokhum romnai. A kotor. 10 somoi phainani kok nandi, jalora taksi phaio, 2ta baji nai tong. Mwkhang chinele kaisa jak, jalora mwkhang, mwkhang kisa, yang kisa. Kwchar tongnai mwkhang chinai di. Bai, o yang video khlai nai di. Mwkhang chinai di, mwkhang, mwkhang hai mang ini nai. Ngo to nala. Ha, nai ya. Obo Kaitorni obo palainai rok. Obo se Kaitor. Choba, nungla? Ang Kaitor ja. Nung khlai? Jai Bajrang Bali. Ha? Isor rok. Manushya? Isor. Isor, Isor. Tei Kaitor liya, nini dolo, nini download da habya bla. O Isor. Itola se Kaitor. Kaitor ya. O, bai re bai. Ei, kaithor thangka. Ari. Ek side kome kaisa, ek side kome sidi. Ek side kome sidi. Ek side kome sidi. Sidu, angko hadu. Angka phijaya. Dumna nangkha, ako dumui rwna nangkha. O khaibo dumui rwna nangkha. Mono sai di siri thedi do. Oi, yan nirmole nandi. Oi, kasi kasi sana usuk kusuk khulun ya. Oi, bere usuk. Kasi kasa kata la kabri sana ko. Mit kata. Nodi, nodi. Kono nai di, kono nai di. Bwsa si nai di, boni bwsa bai khe raja de. Joni pang guys, obono chwng tabuk biskocho bai chanai, haini bagwi ang tak asugwi tongo. Kunai di. Yo bokhorok, biskochoni, oh, pangais bokhorok. Wngkha. Teibo tongo, sui tongo. Tabuk khe aswk bai khe rombai nai. Teibo songlai sinai ta. Wngkha a bajuk phuru omo haikhe kisa serinai, phan kharinai, biskocho rwnai. Wngkha naidi. Tabuk moso kwthwi mixer rwi suroknai. Surok bai khe. Omo tabuk jira, jira twi kisa rinai tabuk rwi sinai. Mix wngkha jira bai gulmoris. Rosum suroknai. Pura jodi bo kepek wngwi thangkha hinkhe, rosum rok warjak hinkhe aswk taste wngya, hinkhe rosum rok warjak hinkhe se onek taste wngo, ang mangni chwng kukhuk kakhrak khe. Wngkha yango berman najak, berman bo, berman, moso, rosun, jira, gulmoris mix. Mosla kwbang nango biskot rok nangwi. Ang mangni kwbang kwbang khe mosla najak. Wngkha naidi, mungja. Wngkha abaji, omono tabuk chwng bahan khagwi nani. Wngkha hwnkhe bahan khagwi nai biskocho bai ulo, bahan no sepeknai, sepeknai biskocho bai mix khe nai songnai. A busu rok no sai sai khe nai ta wngkha busu. Busu no khe riya bahan no simi nanai. Busu gwnang hwnkhe totra rok kwchak khe hospital. Ang nungwi busu kirijago. Bahan no simi rwnai. Ori. Omo hwnkhe jira, jira rwkha thogo. Hwnkhe tai rosun. Jeni jeni chanani poriman no rwo. Hwnkhe moso kwthwi rwkha kisa kwbang kheno yoksa jaga chanai. Thogo puila rwkha berman, som, boni pore hwnkhe jira bai moso rwkha. Hwnkhe tabuk tei kisa som rwi sinai. Hwnkhe sotwi kisa rwi rwnai. Bono kisa kolwi nanai. Kolwi nai kisa peda khainai. Amoni pore hwnkhe bwtwi rwnai ulo. Hwnkhe tabuk hwnkhe a rwi rwkha. Mosla mix khenai wngkha pore hwnkhe no je chwng kaisa phuru a swkagwi namani bahan no simi busu no sake sake rinai bahan namani omono o mosla bai mix khe bulkha. Hingke omono tei kisa dry khainani, mane kwran khainani. Boni pore hingke biskos rwnai. Hingke tabuk hingke biskos rwkha. Ekdom nari narkoi hai wngkha. Tabuk hingke mosla rok mix khainai, biskos no soman khe nanai, erpore kisa khobol rwnai ulo.